Halo semuanya, kenalin nama gue Irwandi, gue CEO dari Noergear. Hari ini kita akan bahas produk terbaru kita yaitu Timeless 82. Nah, secara garis besar Timeless 82 tuh apa sih? Timeless 82 tuh adalah produk pertama dari Noergear yang menggunakan tema. Temanya adalah Timeless 82 sesuai dengan namanya. Kita akan bahas dan ngangkat hal-hal yang populer di masa lalu, yang sampai sekarang pun masih populer dan di masa depan pun akan populer gitu. So, kita bikin variannya itu ada yang namanya nostalgic, ada yang namanya futuristic, dan ada yang namanya klasik. Dan tersedia juga versi barebone-nya. Nah, ini dia produknya. Ada 3, ada nostalgic ya seperti gue bilang tadi, ada futuristic dan klasik. Pertama kali gue terima final sampelnya dari produk ini, gue sangat puas karena apa yang kita bahas, apa yang kita udah rancang di tim produk itu semuanya on point di produk ini, baik dari sisi printing di keycaps-nya maupun detail-detail di produknya seperti fit, baterai, stabilizer, dan lain-lain udah on point banget. So, kita langsung aja bahas dari segi desainnya. Yang pertama itu kita bahas desain dari nostalgic dulu aja. Oke, ini produknya kayak gini. Nah, ini packagingnya. Kalau beli itu nanti kalian akan dapetin kayak gini, out of the box-nya. Ada manual book. Ada juga free keycaps-nya. Ini aksennya yang bikin nostalgic-nya. Ada free switch, ada keycap spooler, dan juga ada kabel Type-C. Oke, kita ngomongin desain yang ada di keyboard nostalgic dulu ya. Yang pertama, nostalgic ini terinspirasi desainnya dari retro dan pop culture pada era 50 sampai 90-an. Gua ngeliat di zaman sekarang tuh banyak banget customer dan teman-teman kita tuh pada suka desain-desain yang vintage. Dari situ, gue kepikiran nih, kenapa kita nggak apply di desain keyboard aja? Biar kita bisa nikmatin lah masih desain-desain zaman dulu itu di meja kita. Nah, bisa dilihat nih dari extra keycaps-nya pun itu udah mewakili banget desain-desain dari zaman 50-an sampai 90-an, era-era pop culture-nya. Ada TV tabung, ada Vespa, ada jukebox, desain logo Noer yang pakai tipe-tipe desain yang zaman dulu, terus signage pada tahun 80-an juga. Jadi di sini kita apply semua untuk pop culture dari tahun 50 sampai 90-an. Nah, oke, itu untuk yang desain di nostalgic. Sekarang kita bahas di desain yang temanya futuristic. Nah, di desain ini, yang keyboard ini itu terinspirasi identik dengan masa depan. Contoh, kalau di film-film tuh ada yang namanya Tron Legacy, Back to the Future, atau kalau di game tuh biasanya Cyberpunk dengan desain-desain kayak gini. Nah, gue tuh pengen nerapin vibes-nya future itu di tipe yang ini. Nah, bisa dilihat ini desainnya itu warnanya hitam dengan fontnya warna biru-biru cyan gitu, yang bisa dilihat tuh vibes-nya udah sangat futuristic. Extra keycap-nya pun mewakili tema-tema yang mau kita usung di keyboard ini, yang tipe futuristic. Ada pesawat antariksa, ada tengkorak-tengkorak, ada arrow keys-nya juga, dan juga ada fingerprint. Oke, terakhir untuk yang nggak suka dengan tema-tema mau futuristic ataupun nostalgic, kita ada varian juga yang namanya klasik. Jadi klasik ini basically warnanya hitam, terus fontnya putih, dan ini fontnya pun tembus RGB. Jadi ini pakai desain yang memang diperuntukkan untuk orang-orang yang emang nggak terlalu suka keyboard dengan tema gitu. Jadi masih ada varian yang ini. Oke, sekarang kita masuk ke bahas segi fiturnya. Yang pertama, keyboard ini udah menggunakan keycaps PBT Cherry Profile Dice-Up. Dice-Up-nya ini finishingnya udah halus banget, jadi untuk mengetik di keyboard ini udah sangat nyaman. Kemudian kalian bisa lihat juga ada OLED screen di sini. OLED-nya itu bisa nampilin customizable GIF, kayak mau taruh GIF superhero, mau taruh GIF yang kalian desain sendiri, itu bisa semua di sini melalui softwarenya. Terus juga dapat extra keycaps bagi kalian yang suka gonta-ganti keycaps di keyboard kalian, itu customizable banget. Ada beberapa keycaps yang kita kasih untuk ekstranya buat naruh aksen warna orange ya di keyboard yang warna beige, dan untuk yang warna futuristic itu dapatnya warna biru. Terus juga keyboardnya ini masing-masing key-nya udah ada RGB-nya. Nah, di RGB-nya udah customizable juga di software maupun di keyboardnya langsung.
Terus juga ada underglow. Nah, underglow-nya ini bisa bikin meja kalian tuh ada ambience-nya. Atau di deskmat kalian juga bisa ada ambience-nya. Oke, kita masuk ke segi mounting-nya nih. Mounting keyboard ini tuh udah menggunakan gasket mount, dimana kalian tahu sendiri kalau gasket mount itu biasanya ngetik lebih soft dibanding plate mount. Meskipun preferensi ya, ada yang lebih suka plate mount, ada yang lebih suka gasket mount. Cuma mostly gasket mount itu lebih soft untuk mengetik di tangan daripada plate mount. Terus desainnya juga udah ergonomis, ini keyboard. Ada fitnya juga bagi kalian yang suka ngetiknya tinggi. Udah ada fitnya, ada 2 stage, ada yang tinggi banget kayak gini. Ada juga yang lebih rendah sedikit, tapi lebih tinggi daripada normalnya. Gitu. Nah, koneksinya juga nih. Koneksi dari keyboard ini tuh udah pakai 3 koneksi, bisa pakai Bluetooth, 2,4 GHz maupun pakai kabel kalau kalian lagi ngecas. Terus baterainya nih udah 8000 mAh buat kalian yang suka banget pakai keyboard wireless, nggak mau ada kabel. Ini cocok banget karena gue udah coba sendiri 8000 mAh itu gue pakai 1 bulan, itu belum nyampe setengah habisnya. Terus kita masuk structure dalamnya. Ini switch yang gue pakai di varian ini adalah Jewett Black. Ada juga seri switch KTT dan yang lainnya. Nah, untuk switch-nya ini udah south facing untuk di PCB-nya dan udah hot swappable. Jadi kalian kalau mau gonta-ganti switch itu udah gampang banget. Tinggal nyabut colok aja, nggak perlu solder lagi. Dan south facing-nya ini biasanya kan banyak orang yang nyari south facing biar pakai keycap apapun tuh cocok, nggak interference. Terus foam-nya juga kita udah pakai 3 layer. Ada yang di bagian bawah case-nya. Ini menggunakan silikon. Ada juga yang di atas PCB itu menggunakan poron dan di bawahnya plate itu juga menggunakan poron. Stabilizernya di sini juga udah pre-loop dan juga udah screw in. Jadi buat kalian yang suka worry nih kalau beli keyboard tuh suka ada yang rattle stabilizernya. Nah, di sini tuh udah nggak bakal ada rattle lagi tuh di stabilizernya karena udah pakai yang screw in. Oke, di sini gue udah beli 4 keyboard untuk kita bandingin ke Timeless 82 hari ini. Dimana 4 keyboard ini yang kurang lebih hampir-hampir mirip sama Timeless 82 kita, setara lah gitu, baik dari segi harga maupun layoutnya. Oke, yang pertama langsung aja kita ke press play Rover 84. Shout out untuk press play. Dari keyboardnya press play ini dibanding keyboard kita itu apa sih yang sama? Nah, yang pertama sama-sama 75%, terus juga sama-sama gasket mount dan juga udah sama-sama south facing. Terus yang berbeda apa? Yang pertama itu yang pasti kelihatan banget ya, kita itu pakai OLED screen di sini untuk di ujungnya. Kalau Rover ini pakai knob di sini. Terus keyboardnya juga dari looks-nya itu udah beda banget. Kalau misalnya press play punya ini, timnya itu kayak Mars gitu, Rover. Kalau kita punya itu ya ada yang nostalgic looks-nya, ada juga yang futuristic di sini seperti yang bisa kalian lihat. Itu. Nah, terus yang bedanya lagi apa adalah bagian bawahnya, case-nya itu sebenarnya sama, mereka juga pakai frost, mungkin karena mereka juga ada underglow-nya. Kita juga pakai frost untuk bagian bawahnya. Nah, tapi kita bagian atasnya itu kita pakai bahan solid. Kenapa? Kalau consideration kita adalah kalau kita pakai yang solid gini, looks-nya lebih oke aja dari atas, karena tujuannya kita pakai frost case ini adalah biar RGB-nya kelihatan, karena RGB yang kita pakai ini kan ada underglow-nya, sehingga kita butuh pakai case yang transparan seperti ini di bawahnya gitu. Kita punya juga di bawahnya ini ada badge-nya, badge aluminiumnya. Sementara punya press plate ini dia adanya ada kayak identity-nya lah nih untuk Rover 84. Ini desainnya juga lumayan oke sih. Apa yang beda lagi sebenarnya dari sistemnya ini? Dari bagian dalamnya, kalau misalnya Rover ini dia pakai flat mount stabilizer. Di sini sih gue cobain nggak terlalu rattle juga sebenarnya, meskipun masih ada sedikit rattle. Nah, kalau kita punya itu udah pakai screw in, jadi udah di screw pakai mur di dalamnya sehingga rattle-nya lebih minim lagi daripada kalau pakai flat mount. Mereka ini juga sebenarnya udah di pre-loop. Jadi udah lumayan oke lah. Dari sisi baterai juga berbeda. Punya Rover ini kapasitas baterainya 4000. Gue nggak tahu kalau ketahanannya itu bisa berapa lama. Kalau misalnya punya kita ini 8000. Seperti yang gue bilang tadi, gue udah coba pakai 1 bulan, itu bahkan setengah pun belum habis gitu. Nah, yang gue suka dari Rover ini adalah mereka berani pakai keycaps
yang terang gini, yang ada tipnya gitu, sama mereka juga udah pakai keycapsnya itu bahannya udah PBT juga, dan mereka pakainya double shot. Kalau kita ini kan pakainya dice up karena kita pengen main warna itu lebih dapat banyak lagi gitu. Karena kita pengen warna yang keluar itu bener-bener sesuai dengan apa yang kita desain. Yang kedua, kita pengen keycapsnya itu mulus gitu. Oke, selanjutnya yang kedua kita ada Daxa Rexus M82X. Shoutout juga untuk Rexus dan Daxa. Untuk keyboard ini apa sih yang bisa kita ulik dibandingin dengan Timeless 82? Yang pertama ya balik lagi ya, sama aja dari layoutnya itu 75%. Terus juga udah gasket mount dan juga udah south facing juga. Nah, kemudian bedanya apa sih sama Timeless 82 kita? Nah, yang pertama, mereka desain case-nya itu beda ya. Mereka berani banyak lekukan-lekukan kayak gini di side case-nya maupun di bawahnya. Mereka pakainya knob juga kayak Rover tadi. Kalau kita pakainya OLED. Ini knobnya sih gue lumayan suka, lebih kecil daripada punya press play tadi. Kalau yang punya Daxa M82X ini. Terus desain case-nya ini juga mereka pakai sama-sama yang frost bagian atas ataupun bawah. Jadi nggak tahu kenapa banyak banget sekarang brand yang bikin case itu atas bawah tuh frost, which is kalau kita tuh nggak terlalu suka sih desain kayak gitu. That's why kita bikin atasnya tuh solid kayak gini, bawahnya baru frost untuk kasih lihat lightingnya. Kemudian keyboard Rexus ini juga pakai stabilizernya itu flat mount. Jadi kalau dibandingin sama punya kita kan udah pakai screw in, which is sebenarnya bisa gue bilang lebih baik lah. Tapi itu balik lagi preferensi ya. Kalau gue coba di sini pun punya Rexus ini udah preloop juga, nggak terlalu rattle juga. Kemudian baterainya, kalau punya Rexus ini 2500 mAh, kalau dibanding punya kita sebenarnya lebih gede punya kita 8000. Tapi gue nggak tahu ini seberapa tahan, gue juga nggak pernah cobain sampai semingguan gitu. Jadi ya itu data aja gitu. Nah, yang gue suka dari punya Rexus ini sebenarnya keycapsnya sih. Sebenarnya keycapsnya itu mereka pakai double shot yang lumayan tebel ya. Lumayan tebel, solid, printingnya juga. Kalau kita kan pakainya dice up, balik lagi kayak tadi, karena kita aimnya biar warna dari keycapsnya dan halusnya dari keycapsnya itu dapat. Alright, next kita bandingin sama Phanteks Macfit 81. Nah, apa sih yang sama dari Phanteks Macfit 81 ini sama Timeless 82 kita? Yang pertama, ini tentunya sama-sama 75%, terus udah gasket mount juga sama dengan kita. Dan yang terakhir itu sama-sama punya OLED, jadi mereka juga punya OLED-nya. Ini satu-satunya keyboard yang kita bandingin ini yang punya OLED juga sama kayak kita. Terus bedanya apa sama Timeless 82? Yang pertama yang pastinya bisa dilihat adalah desain keycaps yang berbeda. Minimalis aja dengan desain case yang transculent gini, yang warna putih clear gini. Sehingga RGB-nya pasti kelihatan wow banget. Keycap mereka ini juga pakainya hitam putih aja, minimalis. Desain case-nya ini juga sama yang kayak tadi juga, keyboard-keyboard yang sebelumnya. Dia dua-duanya atas bawahnya itu yang clear. Bedanya dengan kita, ya kita atasnya balik lagi kita pilih yang solid gitu. Terus mereka ini ada OLED dan knob sekaligus. Kalau kita cuma punya OLED dan yang tadi keyboardnya cuma punya knob doang, kalau ini bisa ada dua-duanya. Buat yang suka knob dan OLED tapi bingung mau milih yang mana, ya mungkin ini bisa jadi opsi sih sebenarnya gitu. Terus untuk stabilizer lagi nih, sebenarnya bedanya hampir-hampir sama dengan kita. Stabilizernya mereka masih menggunakan flat mount. Kalau kita udah menggunakan screw in stabilizer. Ini juga gue cobain. Ada sedikit rattle di space-nya aja, yang lain masih aman. Udah preloop juga sih ini. Nah, bedanya lagi apa? Kalau Macfit 81 ini pakai baterai 4000 mAh. Baik lagi kalau kita pakainya 8000 mAh. Yang terakhir yang gue suka sih sebenarnya dari keyboard ini adalah ya mungkin bagi orang yang emang balik lagi gue bilang tadi ya, bingung mau pilih knob atau layar OLED. Nah, ini mungkin bisa jadi opsi. Terus juga kalau beli dari Phanteks itu dapat tanda tangan CEO-nya juga nih. Shout out nih untuk Kofandi dari Phanteks. Oke, next nih yang terakhir kita punya Vortex Series GT8. Shout out juga untuk Vortex Series. Dari produk ini balik lagi apa yang sama ya, pertama 75%,
gasket mount juga, terus juga ini juga udah south facing dia ya. Nah terus bedanya juga hampir sama juga sama yang lain sebelumnya. Yang ini dia juga nggak ada tim gitu, clear aja. Case-nya juga desainnya bagian bawahnya frost, bagian atasnya frost, terus keycaps-nya juga hitam aja, polos gitu. Nah yang menarik bedanya adalah mereka ini menggunakan keycaps ABS, beda dari yang lain juga. That's why mungkin harganya juga bisa paling murah dari antara yang lain. Nah ini untuk knob-nya juga mereka pakainya knob, kalau kita pakainya itu OLED. Terus gasketnya ini kalau gua cobain sebenarnya lumayan stiff ya. Kalau dibanding yang lain tadi sebelumnya, lumayan stiff. Terus stabilizernya juga masih menggunakan flat mount, which is udah di loop juga ini. Ini juga nggak terlalu rattle sih, meskipun dia flat mount. Terus yang menarik sebenarnya dari keyboard ini adalah gua nggak tahu gimana caranya mereka bisa jual dengan harga yang sangat-sangat terjangkau dengan keyboard ini. Mungkin mereka cut cost di desain, cut cost di perintilan-perintilan kecilnya ya. Jadi kalau bisa dilihat di sini emang mereka bikinnya ya it is what it is aja, dan mungkin that's why mereka bisa dapat harga emang yang sangat terjangkau untuk dijual gitu. Nah ini kan kita udah bandingin sama keyboard-keyboard lainnya. Masih banyak sebenarnya keyboard-keyboard lain yang belum kita bandingin, cuma kan nggak mungkin kita bandingin semua. Masing-masing keyboard punya kelebihan dan kekurangannya masing-masing, punya identitinya masing-masing, punya keunikannya masing-masing. Itu tergantung kalian aja, kalian lebih cocok dan lebih prefer yang mana untuk keseharian kalian. Oke, kita masuk ngomongin harga. Nah ini yang paling murah harganya $899 untuk varian barebone. Itu barebone itu adalah tanpa switch dan keycaps. Ini varian paling murahnya. Kemudian ada yang satu level di atasnya, itu yang ABS, bahan keycapsnya. Ini harganya $1.199.000 aja. Kemudian ada yang versi keycapsnya itu PBT, jadi nostalgic dan futuristic ini keycapsnya PBT dan harganya dimulai dari $1.449.000 aja. Setelah kita ngomongin harga, kalian bisa tentuin sendiri nih mana keyboard atau varian yang cocok dengan budget kalian maupun kebutuhan kalian sehari-hari. Dan kita udah semaksimal mungkin untuk membuat keyboard Timeless 82 ini worth it secara price to value bagi kalian. Nah menurut kalian gimana? Coba tolong komen di bawah ya. Thank you semuanya, bye-bye.